Hello ripengrang, nisengba sakantiko rimchaksoa ia Garo Teer Formula channel-ona. Da·ode na·simang joljol FC-na video-ko niemingna nambalrangko ra·na gita man·gen. Da·alde anga nambal bang·e on·atjawa, mingbonga on·atgen aro second-o mingbri on·atgen ne. Da·ode first round-o mingbongako na·simang done kal·na gita nanggen. 60, 67, 17, 10, 51 ne. Ia mingbongako na·simang first-o done kal·na gita nanggen. Uni ja·mano iachi second-o done kal·na gita mingbriko on·ataigen. 05, 00, 95 aro 90. Iarangkosan na·simang kal·na gita nangaigen. Nambalko bang·e on·atjaenga anga. First-o mingbonga aro second-o mingbri. Iarangkosan na·simang kal·na gita nangaigen ne.